Buangh mbuo mienh muoz oc. Hitv yie cingx dorng bieqc yietc norm laangz, dongh norm naaiv norm laangz se wuov Ganh Miuh laangz oc. Yietc kaaix dongh naaiv norm laangz se Ganh Miuh caux Ganh Saan ninh mbuo yiem naaiv. Nor yie daaih taux nor buatc naaiv dorngx dauh nzueic haic nyei, i bung jauv maaih wuov biangh yangv nzengc nor, yie ziux diqv dien bun mbuo mienh muoz mangc. Dongh hnangv yie zungv maaih norm video yie live stream nyei oc. Yie live stream nyei guonv se ninh mangc mv nangc zien. Naaiv ih hnoi yie bieqc ndau daaih ziux bun mbuo mienh muoz mbuo mangc nzueic dangh oc. Mbuo mangc gaax se ninh se dongh naaiv norm laangz se ninh se fungc zorng nzueic dangh. Ninh youc uix duqv wuov deix domh norqc oc, hnangv yie mbuo heuc zoux norqc, beiv duqv mbuo mienh muoz mbuo heuc haaix nyungc. Dangh yie bieqc mingh nor mbuo kaaix caux yie mangc oc. Hnangv naaiv i bung gauv se maaih biangh yangh nzengc naaiv ni. Dongh deix biangh naaiv se yie mbuo heuc zoux haa nzaqv guih orqc, beiv duqv mbuo mienh muoz mbuo heuc haaix nyungc. Naaiv yie zinh dorng yangh zeiv gauh mbu'ndongx naaiv i bung zungv maaih zengv deix biangh, deix biangh nzueic nyei mienh muoz. Yangh nzengc ni. Naaiv oc. Hitv mbuo yietc kaaix mienh muoz caux yie bieqc norm laangz gaax oc. Bieqc norm laangz mangc gaax ninh mbuo se maaih haaix nyungc nzueic. Da'yietv dauh zungv mbuo mangc wuov deix norqc wuov, domh norqc wuov. Bun mbuo haaix dauh maiv gaengh buatc jiex se mbuo hiuv duqv orqc. Haaix dauh buatc jiex nor se deix norqc naaiv za'gengh hlo nyei nzueic nyei. Mienh muoz, hitv naaiv norm dorngx se gauh caax bieqc oc. Mv diuh se nzuonx wuov jiex, a'ciangv yie se yangh mv diuh daaih oc. Naaiv huaav se domh mungv nyei huaav, dangh se yie mingh huaav lorqc. Naaiv huaav biangh a'ciangv yie jangx ziex liuz wuov, hitv yiem gauh mbu'ndongx naaiv, mbuo yietc kaaix caux yie bieqc oc. Ceix bieqc mangc gaax se ndau gu'nyuoz se ninh maaih haaix nyungc nzueic. Naaiv ga'zeiv, fai mbuo gorngv ga'miuh, ninh mbuo yiem naaiv ninh mbuo zoux haaix nyungc orqc. Naaiv i bung naaiv ninh mbuo bieqc ninh mbuo nyei laangz se ninh mbuo weih zengv daaih zuangx ga'naaiv. Mv bung se weih hlauv, ndau bung se weih hlieqv-finx. Mang trâu đi đâu chú? Trâu béo tốt nhỉ? Dongh ngor mingh nzauh sin. Ndau maaih dauh ngongh. Naaiv mbuo mangc dauh ngongh. Naaiv ninh nyei gang, ninh ndiux zengv lingh nyei orqc. Naaiv yie zoom daaih bun mbuo mangc zien deix oc. Hitv mbuo mangc naaiv ninh nyei gang ninh dangh zengv lingh. Deix se ninh mbuo nongc hlauv, domh hlauv zoux daaih oc. Nongc domh hlauv zoux daaih ndiux zengv se ninh mbuo bungx hnangv norm dorngx se ninh mbui se biauv-ziouv lorz duqv buatc, hiuv duqv ninh hiuv lauh. Naaiv yie bieqc ndau biauv mangc gaax. Naaiv se laaih witv baah oc. Baah mbuo dorh daaih baah lingh wuov. Puix suangx. Yaac puix haaix nyungc ga'naaiv fai. Em za'ziqc nyei. Theo cái gì đấy chị ơi? Theo trời. Cái đấy là mình để làm cái áo đấy đúng không chị? Để làm tà váy. À, làm váy à? Đi đâu đấy? Đi chơi à? Naaiv mbuo wuonx ngongh naaiv, ziux dien bun mbuo muoz-doic mangc. Nor liuh, mbuo wuonx zungv ngongh naaiv, ngongh se hnoi deix wuonx zeiv. Beiv duqv nziang fam hmuangx mbuo mangc duqv zien zien orqc. Naaiv nor se ngongh liuh oc. Maaih yietc dauh. Naaiv mbuo mienh muoz, yie laangh taux aqv. Dongh hnangv yie daaih naaiv yie wuov yie live stream daaih, mbuo mangc maanc zien orqc. Ih hnoi naaiv yie ca'lengc yie daaih qiex, yie ziux dien daaih bun mbuo mienh muoz mangc. Weic haaix nyungc? Weic zuqc naaiv norm dorngx se ninh nzueic nyei dorngx. Maaih camv mienh mbuo daaih nziaauc. Gorngv taux mbuo haaix dauh muoz-doic mbuo maiv gaengh daaih qiex nor se mbuo daaih naaiv oc. Naaiv mienh muoz daaih duqv taux dangh. Norm dorngx se gaengh oc, bieqc oc. Ndau deix gaengh naaiv heuc. Mv deix se ga'miuc nyei junh lorqc ninh mbuo zoux daaih. An zengv naaiv nzueic. Caux deix naaiv ninh mbuo, deix se ninh mbuo zoux daaih oc. Mangc naanc zien orqc. Naaiv ninh mbuo congx daaih, hnangv mbuo nyei congx nor wuov. Naaiv lorqc, naaiv se ga'miuc nyei congx. Nor guatc naaiv. Mv deix se yietc kaaix biangh. Naaiv gorngv deix norqc naaiv oc mbuo mienh muoz. Duqv naaiv caux nyungc. Ganh ndaauv gorx. Mangc daaih ninh mbuo gauh faaux hlang mbuo orqc. Ninh hnamv mbuo daaih beiv haeqv daaih nyei. O, kangv maah, deix haeqv mbuo loh. Yie se zorqv deix miev daaih bun ninh mbuo nyanc gaax. Naaiv butv maaih nziaamv nyei jauv. Naaiv ga'nziex gorx daaih hnapv mbuo nyei buoz. Zoux nduov daaih meih. Dongh hitv aengx cie ndau wuov nzunc, wuov deix norqc wuov oc, mangc mv maaih. Ndau maaih norm ga'naaiv nzueic gorx. Janx zuqc ndau ninh mbuo uix norqc camv nyei, beiv duqv ih zanc maaih mv maaih. O, maaih baav. Maaih nyei. Gu'nyuoz naaiv nzueic gorx. Cie ndau, mangc se hienv. Nzueic gorx. Bun mbuo mangc diqv dien duqv. Huaa dam nzauv maengh naaic. Duqv oc, laengz zingh mbuo mienh muoz mbuo mangc norm video naaiv. Ih hnoi naaiv yie bieqc ndau daaih caux lengc yie ziux deix yaauc deix an zengv naaiv YouTube oc. Dongh hnangv yie zungv daaih naaiv ziux nyanc guonv yie live stream daaih mbuo mienh muoz mbuo mangc mv nangc zien nor. Ih hnoi naaiv yie deix yie ziux zien deix an zengv naaiv YouTube oc. An zengv YouTube daaih hoz daaih yie zoux tư liệu. Mv zeiz hnangv wuov live stream daaih nor mbuo mangc mv nangc zien. Ih hnoi naaiv zoux daaih liouc zien aqv. Laengz zingh mbuo mienh muoz oc. Haaix dauh mienh muoz mbuo buatc norm video mbuo buatc yaauc nyei nor, longc duqv zuqc nor mbuo mv duqv korv-fiqv zanc nor like, aengx caux zengv share norm video bun caux mienh muoz deix mangc oc. Aengx haaix dauh maiv gaengh subscribe nor mbuo tengx yie subscribe zengv nor hoz daaih yie ziux duqv haaix norm video nor mbuo haiz mienh muoz mbuo duqv mangc oc. Laengz zingh, bye bye.